Nawr ten, Dan sy'n goginio ni heddi, neis dy weld i unwaith to. Mae'r tywydd yn troi, fi'n gwybod bod i wedi bod yn ffein, ond i ni gyd yn moyn bach mwy o gysur dyddi yma, ynddi ni? Mae'r rhyseit yn mynd i ddod o hwnna i chi. A rhywbeth bach cloi, fe? Ti'n gwybod rhywbeth cyflym? Cloi, doi ffrimpad sy'n eisiau, sy'n eisiau doi i fod yn onest, ond fi'n neud e gyda doi, jyst bod ni'n gallu tynnu bach o fraster yma. So, selsig fan hyn nawr, prynwch selsig da, rai gyda porc o cennin i fi defnyddio, ond gallwch chi defnyddio unrhyw rai sy'n rai gael blas yn nhw. Cymaint o ddewis nawr, os e? Amryw, Ond porc o cennin, i fi wneud yw, fi'n coginio nhw nawr am tua 10 munud, jyst i frwno nhw bach yn araf, jyst yn tro'n drosto. A jyst, bydd hwnna'n helpu tynnu unrhyw fraster ychwanegol sydd yn y cig mewn i'r sosban hyn. Gan ni gwared o hwnna cyn bod ni'n adio fe at ein casserol ni. Reit. So fi wedi dechrau'r sail bant yn barod. Na gyd sta fi fan hyn nawr yw winwns a garlleg wedi slisio'n denau a fi wedi adio bach o gwin coch ato fe. Reit, oce. So y camau nesa... Ti'n mynd i fi ystod rawnau i ti? Ie, mae bach yn dwym. Beth mi'n adio nesa yw pwy lentils. Stwff rhad iawn, mae digon o lentils fi'n ar i bwydo ti am byti mis. Ac mae'n mynd i wyddo lan, ydw? Mae'n wyddo, a chi ddim yn moyn lot, so tua dwrned o lentils mewn i hwn, a bydd yna'n digon i tilio 4 i fita. Reit. So, y cyfrinach gyda lentils yw, os oes un dwrned o lentils yn eich chi moyn 2 fant o hylif. Reit, oce. A faint sydd ti'n rhoi bob person? Wyt ti'n gweud rhoi sillon dwn fan yna? 50 gram. Reit, oce. Chi ddim yn moyn lot, oce. So, rhagor o gwin coch mewn un sosban ni, ac yna thyme fresh. Defnyddiwch perlysiau fresh ar gyfer hwn. Dyw'r stwff sych ddim yn digon da. Chi'n moyn rhywbeth eitha digon fragrant bod e'n mynd i adio lot o flas at ein casserol ni. So, wedi rhwygo mewn â nhw. Reit. Okay. Mae'n neis bod e gyd mewn, ti'n modd, un padell y ti, ynddo e? Ti'n modd, mae'n sefio golchi llestri. Yna'r gyfrinach. Ni'n ni'n gatred i ddim yn golchi llestri. So, tin tomatoes, wedi torri mewn at hwn. Tomatos yn handi, cofia, maen nhw jyst yn mynd gyda popeth yn dyn nhw. Stwff ardderchol. A beth ti fanna nawr? Stoc i'w iar. Reit. A na gyd yn mynd i nawr, i berwi hwnna'n araf am tua 20 munud, tra bod y selsig yma yn y ffwrn. Fydde ti babdell fanna, a fan hyn, gyda dolenni metal, so mae'r un i gallu mynd mewn. Maen nhw'n handi efo, cofia? Maen nhw'n stwff ardderchog. Maen nhw'n gallu defnyddio am bron unrhyw beth. Si eisiau fi dal i styro fan hyn, neud un o'r rhaid? Mae'n iawn nawr. Ysda ni fan hyn, gen i esgus nawr, bod 15 munud i mynd mlaen, ni wedi gymeryd un selsig ni mas o'r ffwrn, a dyma siwr bydd popeth yn tyhau lan. Chi'n gweld siwr mae'r hylif wedi cael mi amsugno mewn, debyg iawn i fel risotto. Reit. So ti eisiau tyhau hwnna, gyda unrhyw beth? Dim byd, na gyd yw e. Mae'r lleithder gyd yn cael ei denu mewn i'r lentils, a'r un faint o lentils da fi fanna, a beth oedd un diwrnod. Wir? Ie. Mae'n edrych fel... Odi, mae'n lot, yn diwe. So, mae'n ail cynnesu hwnna drwyddo. Mae'n jyst i'r o bant o'r... A ti'n gwneud bod y ti rhywun sydd ddim yn bita cig yn y teulu, so ti'n gallu defnyddio selsig vegetarian? So mae'n ddigon o rein ar gael ebyn hyn, oes e? Bydde stwff corn yn iawn i ddefnyddio, mae'n gymeryd blas mlaen, so bydde mae'n gweithio'n eitha dda. A os dim rhaid wneud e gyda cig o gwbl, gallwch chi wneud e gyda llysiau, chunks o tatws felys falle, a erfyn, a panas o stwff ato fe. Mae'n cadw'ch popeth yn eitha chunky, bod amser dyn nhw coginio, a hyrra maen nhw mewn yn y saws, mwy o blas mynd i gael ei ymsigno. Right, oce. So, just persli fresh nawr, ar ei benne, ac yna just weini. Môr syml i wneud, sdim eisiau tato, sdim eisiau dim byd, mae'n lot. Mae popeth mewn ydy gilydd? Popeth sydd â chi. Chos ti'n moyn, i nifer o bobl falle, mae ysgol wedi ail ddechrau nawr wrth gwrs erbyn hyn a'r plant wedi setlo. Ti'n mynd eisiau treulio dy holl amser di yn yr wythnos yn neud rhywbeth fancy wyt ti? Na. Ond ti'n mae hwn yn rhywbeth gret. Pryd o fwy fel un nawr, gallai hwn gael ei paratoi hefyd yn y slow cooker, bod chi'n mynd mas yn y bore. Right. Just addasu'r reseitiau ar gyfer dod fe yn y slow cooker. Fi heb wneud e'n unan, ond fi'n gwybod gallwch chi wneud e, sy'n reswm pan bydd ddim yn ei gweithio. So gallwch chi just dod fe mewn yn y bore, mae'n barod tra bod chi'n cyrraedd mewn yn nos. Dwi ddim yn mynd i strwa. Mae'r lentils, dyn nhw ddim yn mynd i torri lawr. Right. Unwaith maen nhw wedi coginio, maen nhw wedi coginio. So, gyda hwnna nawr, se ti jyst yn gweini hwnna gyda falle bach o fara neu rhywbeth? Neu se ti'n gallu rhoi llysiau dy fe se ti moyn? Tatos, gallwch chi ddod i cwpl o tato neu stuff, ond i fi, bydd yn barod i fynd, bar o fresh, yna chi'r pryd wedi wneud. Fantastic. I'r dim. Gret.